皆さんこんにちは、ひなです。今回はですね、カウンセリングを受けてみることにしたので、その様子とか、なんでカウンセリングを受けることにしたのかとか、カウンセリングを実際に受けてみての感想みたいなことをね、ご紹介していこうと思います。私が使ったのはベターヘルプっていうウェブサイトで、アメリカではね結構有名なんですけど、自分のプロフィール作ってそこに好みとか、なんでカウンセリングを受けようと思ったかみたいなことを書くと、向こうからカウンセラーの方を紹介してくれて、でそこからセッションが始まるっていうサービスなんですけど、で私実際1回ねベターヘルプ申し込んで1ヶ月だけやったことがあるんですよ。結局いろいろあってやめちゃったんですけど、今回もう一度トライしてみようと思って申し込んでみました。ベターヘルプってそこに登録してるカウンセラーの方とマッチするんですけど、前回なんでやめちゃったかっていうと、その時私を担当してくれた方とあんまり性格が合わなかったんですね。やっぱりカウンセリングって全く何も知らない人に自分のめちゃくちゃプライベートなことを話さなきゃいけないじゃないですか。その人とは1ヶ月ぐらいセッションを続けてもらって、その人が悪かったとか私が悪かったとかじゃなくて、ただただその話すスタイルとかが違って、そのセッションに行くのが億劫になっちゃってやめたんですけど、ちょっと最近落ち込むこととか悩み事もあって、別のカウンセラーの方とカウンセリングを再開しようかなって思いました。日本だとまだカウンセリングってそこまで馴染みがないかもしれないんですけど、アメリカだと結構最近流行ってるっちゃ流行ってて、周りでも結構受けてる人もいるんですよ。みんながすごく病んでるとか、精神に問題があって病院に行かされたとか、そういうんじゃなくって、人って何かしらね抱えてるものがあると思うし、悩み事だってあると思うし、そういう話を聞いてくれる人とか、自分ではない人から意見を聞きたいっていう時にカウンセラーの人と話してスッキリするみたいな。でそれと同時に自分の暗い部分とか改善したい面みたいな、そういうことについてどうやって向き合っていくかっていうことも教えてくれたり、一緒に話し合ってくれる人っていう感じで、周りの友達も結構カウンセリングは受けに行ってます。私もねそんなに大きな問題があったわけじゃないんですけど、なんか悩み事を一人で抱えてて辛いなって思って、人に相談するのがすごく苦手なんですよ。家族とは離れて暮らしてるし、そんなにやり取りをしてるわけでもないので、すぐね悩んだ時に連絡しようってならないんですよ。で友達も話を聞いてもらうことはもちろんあるんですけど、なんかね申し訳ないなって思ってしまうんですよ、私の話を聞かせるのを。みんな忙しいだろうし、その人の話を聞くってやっぱりエネルギー消費するじゃないですか。特にちょっと嫌な話だったり暗い話だったり、人の話を聞くのは全然 OK だし、もうなんならもう頼ってって感じなんですけど、自分が困ってる時とかはなんかねすごく遠慮しちゃうんですよ。自分の中で解決策が見えたり、解決した後に友達に言うことが多いんですね。だからどっちかっていうと一人で抱え込むタイプ、自分で悩みをね抱え込んじゃう方とか、自分で解決しようってする方も多いと思うんですけど、それってやっぱ辛いじゃないですか。自分の暗い感情とかを溜め込んじゃってどうしたらいいか分かんないとか、辛いっていう時になんか誰かと話せたらいいなって私は思って、でそこでカウンセリングを思いついたんですよ。今回ねカウンセリングは2回目になるんですけど、新しいカウンセラーの方と話すので、もう全然知らないし、向こうも私のこと知らないし、ちょっと不安な部分もあるんですけど、早速セッションに入っていこうと思います。So nice to meet you, Nina. I'm Davina. Nice to meet you. Yeah, I know there was some challenges getting started in the beginning, but I'm glad you finally were able to. Yeah. Yeah. Thank you for messaging me. So, how's your week been so far? It's been going okay. It's like, yeah, as usual. This is your first time in therapy, not your first time. Yeah, actually, I signed up for BetterHelp a few months ago, but it wasn't really working out, so I ended up canceling. And then, yeah, I decided to just give it another try. What were some challenges you were having previously with the previous therapist? Maybe our personalities didn't really match, and it was more like a lecture that or I felt it was like a lecture than a therapy session, and I didn't really get to express myself or explain my situation. So yeah,
That's unfortunate. Sorry to hear that. It's important to have that chemistry going, and if you don't feel it's there, it happens. So I'd like to go through your summary just to see if a lot of that's still current, to make sure I'm getting a general understanding of how I can be a help to you. Sure. So you stated in your summary that you have had some anxiety for the past year or so, to where you've been experiencing some panic attacks or even mood swings. Yeah, very like low-key anxiety. Are you taking any medication right now? No. So you live alone? I have a roommate. Currently right now you're living with a roommate? Yeah. Okay. You guys get along? Yeah. So I recently moved into a new place with a new roommate, so How long have you guys been living together? a little over 3 months. That's a good sign it's going well so far. Yeah. You said, how would you describe your anxiety? Would you say it's pretty severe, pretty moderate, pretty mild? I would say moderate. What symptom gives you the most problems? Being in my head, like I can't think of anything else when I'm in that state. It kind of distracts me, or it really distracts me from doing other things I need to be focusing on. How many close friends do you have? I want to say 2 best friends from high school, and currently I have like 5 really close friends. How often do you spend time with them? Probably once a week with my best friend or best friends. How would you describe your friendships? I want to say small circles, but it's pretty deep, or we're pretty like deeply connected. Do you have a friend that's closer than the rest? Yeah, I would say I'm closer to 2 of my best friends. On the same level? I won't tell them. Yeah, I would say so, but I mean, definitely, so my best test friend is the girl that I went to high school with, and we've been best friends since then, and the other one is her current boyfriend, so I would say I'm closer to the girl, but I'm still really close with a guy friend too. Are you still having difficulty sleeping? Here and there, it's gotten much better, and I started taking melatonin, and it helps a lot. How many hours of sleep are you getting? 5 to 6. Is that enough? I feel like it's nice to be able to sleep in, and I do sleep in sometimes, maybe once or twice a month, so yeah, I think that's enough. My body just like naturally wakes up, yeah, but without an alarm, yeah. Do you have difficulty falling asleep? I used to. So you said you used to have difficulty falling asleep, now you just fall asleep easily? Yeah. So how do you feel about shifting your career? Like, where do you feel like you are now? I guess I'm 60-70% there. I saw a step forward towards where I want to be, so that was really rewarding, because I recently completed the Pilates training, and also have an audition coming up, so I'm definitely going somewhere with this. And you're in a relationship. Tell me about. So I got out of a long-term relationship this February, just because of the distance. He lives in Hawaii, and I don't have a plan on moving back, and he didn't have any plans on moving here, so we decided to end it. It wasn't toxic or anything. He got into a new relationship right after, but I said I want to take this time for myself, and I'm gonna be single for the rest of the year, or as long as I can. But then I met this person at Coachella, the festival, in April, and we started talking, but since I said to myself I wouldn't be in a relationship for a while, and plus I have like a bunch of other things going on in my life in terms of like career, and I think this is like a very important time for me. I just didn't want to dedicate my time or energy
to that person, and we talked about it, set expectations. I just said I can't give him my 100% and it wouldn't be fair for him, and I want to be respectful. Well, that's good you were able to set boundaries. Most people, they don't take time to work on themselves. I mean, even myself, I was in one relationship and another and never put that time to work myself. So it's good for you to say no, because relationships can consume a lot of time and your energy, especially when they're new. So it's good for you to set that boundary in the beginning and say, hey, we can have something, but it won't be 100%. So that's good. Yeah. You were upfront. So how are you feeling overall about where you are right now? What's your goal? How can I help? What can I help you achieve there? Right now, I think I'm moving somewhere. Like, I see a progress. Like, I also did like a lot of self-work, meditation and stuff to kind of tackle my anxiety, but I definitely struggle a lot still, or I just sometimes don't know, or I'm not confident if how I'm feeling is valid or if I'm overreacting. So if I can talk to you about like a specific situation as they come up, that might be helpful. So to be able to vent and get a different perspective about things. Yeah, that would be great. What are your coping skills right now to manage anxiety besides meditation? What have you learned from self-help books or materials that you actually utilize? I'm sure the working out, you do the pull-ups and the yoga. Yeah, exercising definitely helps. I sometimes, not often, but I do the breathing exercises. Does that work? Yeah, it really calms me down and just gives me something different to focus on. And I also cook or bake a lot when I stress. Yeah. In my house when you're stressed. I know, it's a win-win. So anything else that you do that kind of helps relieve anxiety? And organize or deep clean my room. Or declutter. Those things help. Would you say you're a bit of a perfectionist in any way, or would you say no? I'm a perfectionist for sure. Okay. Just helps me know where to help you to about different patterns, because I was a big perfectionist and I know how stressful I make my life with my expectations sometimes. I see. So, no one taught me there was a difference in how, everybody wants to be successful if they're honest, whether they strive for it or not. So there's a difference. No one ever taught me in striving for perfection and striving for excellence. And when I saw the difference in that dynamic, it helped me be more successful, because I'm like, wow, I don't have to be perfect, but I can still be successful. Wow, okay. Wow, I have to think about that. But I do want to definitely help you talk through those things. It really did help me, so it helps a lot of people when we have those discussions. So just teaching you the difference and maybe showing you where that kind of thinking is self-defeating too, because you have that all or nothing thinking, and it's either pass or fail, and life is not black and white, but sometimes we have that all or nothing thinking to where we're ready to throw all our progress away when something doesn't go perfectly. So definitely want to be a sounding board for you to be able to vent and have a difference of opinion, because sometimes anxiety will think that just you need somebody to kind of help gauge, like, am I on the right track, or it's just the right way of thinking. Yeah. It's great. Well, I look forward to working with you. And it's Hina, right? Yes. Yeah. Thank you. Yeah, it was very nice meeting you, and I had fun. I look forward to working with you. You got the unlimited messaging there. Feel free to message me if something comes up. Sometimes we can talk through things before a session if it's a long time before we meet again. So I don't mind talking through things via chat if needed. Otherwise, you got the schedule there to schedule any time you need that fits your schedule. If there's something that doesn't fit your schedule, you need special accommodations, just reach out to me. Sometimes I block off time and I can fit you in other spaces if needed, so just let me know. Okay, great. Yeah, thank you very much. It was nice talking to you. Yeah. Awesome. All right, well, you have a great week. Look forward to seeing you again soon. You too. Bye.
はい、というわけで今セッションを終えてきました。50分ぐらいのセッションだったんですけど、終えてみて率直な感想はすっごくすっきりしました。今回は1回目っていうことで初めましてだったし、なんていう事情聴取じゃないけど、私の今の生活とか悩んでることとか今後どういうところを改善したいかっていうことについて話をして、別に先生からアドバイスをたくさんいただいたわけではないんですけど、ちょっと私のその悩みとか過去にあったことっていうのを聞いてもらってね、すっごいなんか気分が明るくなったんですよ。動画のために言ってるとかじゃなくて、本当にうまくね言えないんですけど、こう肩の荷が下りた感じで、その先生ともすごいね気が合ったし、話すテンポとか性格も合ってるなっていう感じだったんで、今回はね続けられそうです。本当に初対面で別にそれまでやり取りもしたことなかったんですけど、先生がいろんな質問を聞いてくれて、私が話しやすい環境を作ってくれたし、暗い話とか結構プライベートな話もしたんですけど、別に否定とか偏見を持つわけでもなく、ただただ聞いてくれて安心して話せました。冒頭でも私悩み相談が苦手って言ってたんですけど、赤の他人にそういう自分の暗いところとか否定したいような気持ちっていうのを話せるのかなってちょっと心配だったんですよ。前回は私が自分のそういう気持ちに向き合えてなかったのもあって、なかなか確信をついた話ができなかったんですよ。でも今回はその先生がすごく安心できる環境を作ってくれたのもあるし、私自身も自分の改善したい点とか暗い部分っていうのと向き合えてっていうか向き合う覚悟ができて、だからねちゃんと先生にも話して、自分がねまだまだ改善点がたくさんあるっていうことを認めることで、この先ここに行きたいですっていうことをちゃんと言語化できて伝えられたから、先生からこう手助けしてもらいやすい環境を自分でもね作れたと思います。なんかその過去のこととか、プライベートなことを話すのが最初ちょっとどうだろうとかどう思われるんだろうって心配だったんですけど、逆に赤の他人で私の周りも知らないし、毎日顔を合わせるわけでもないし、逆にね言いやすかったです。2人だけの話っていうことで全部ね結構ペラッペラ話しちゃいました。自分ってこんなにおしゃべりだったっけって思うぐらい話して、カウンセリングってやっぱりハードル高いなって私も最初思ってたし、私の悩みなんて人に相談しなくても解決できるって思ってたんですよ。人に相談するのはすごくためらったし、自分のこんなちっぽけな悩みで人を煩わせてしまっていいのかとか、こんなことで悩んでる自分が恥ずかしいって思ってたんですね。カウンセリングはもう本当にすごい大きな悩みを抱えてる人しか言っちゃいけないものだとか思ってたから、自分がカウンセリングに行くってそんなに思いつかなかったんですけど、周りの友達が結構数年前からカウンセリングに通ってて、でそれがすごく役に立ったとか、今でも続けてる子が大半だし、いい話をたくさん聞いてたんで、じゃあ私もやってみようかなって思ったのがきっかけだったんですね。悩み事とかって自分が思ってる以上に抱え込みがちだと思うし、やっぱりね人と話すってすごくいいことなんだなって思いました。一人でね悩み解決しようとしてると、どんどんなんか間違った方向っていうかこうネガティブな方向に行っちゃう時もあって、カウンセリング受けることで新しい考え方とかも教えてもらえるし、自分じゃ考えつかないような解決策とかもね教えてもらえるといいなって感じです。先生とは、とりあえず週に1回今後会ってで、1時間ぐらいのセッションで話すっていう感じになっていくと思うんですけど、その様子とか、この先の進歩っていうのも動画にできたらなって思ってます。まだ最初の1回目だったし、この先何があるか分かんないんですけど、最初ねすごい手応えがあったから、この先も続けたいなって思ってます。カウンセラーの人とは本当に巡り合わせだし、ベターヘルプとかは、自分の好みは入力できるけど、この人がいいって指名できるわけでもないので、結構ね当たり外れはあるかもしれないんですよ。でもし自分に合ってないなって思ったら別のカウンセラーの方に変えてもらうこともできるので、すごいねいいサービスだなって思います。もし悩み事とか一人で抱え込みがちで誰に話していいか分かんないっていう方は、カウンセリング
すごくおすすめしたいと思います。私自身も始めたてなのであんまり詳しくは言えないんですけど、1回話しただけでもすごく気持ちが軽くなったし、内面的なことで改善したいことっていうのを叱るとか直されるっていうよりはガイドしてくれる、導いてくれるような感じでサポートしてくれるので、すごく安心して頼れるし、何でも打ち明けられるような存在だなって思いました。はい、ということで今回はね、カウンセリングについてお話ししました。いかがだったでしょうか。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。